מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"ב עמוד ב'. לאמיר הייבן דף כ"ב עמוד א' די לעצטע דריי שורות. דארף מען דא צולייגן תנו רבנן. על כל המתין כולן מדחה מיתתו. די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא, וואס די ברייתא ברענגט אונז צען חילוקים צווישן ווען די טאטע מאמע גייט אוועק פון דער וועלט, צו דו זיצט שבעה פאר א צווייטן. און די ערשטע זאך איז, ווי שנעל דארף איך דא אויספירן די קבירה? ווי שנעל דארף איך גיין באגראבן דעם מת? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי, על כל המתין כולם, פאר אלע אנדערע מתים וואס דו פארסט דיך מיט דעם, יענער האט נישט געהאט קיין קינדער, דו גייסט דיך פארן דערמיט, איז מדחה מיתתו, מאך עס וואס שנעלער, נישט דא דא קיין גרויסע הספדים וואס מען טוט, פארקערט וואס שנעלער מען קען גיין באגראבן דעם מת איז וואס בעסער. און נאך מער אויכעט, מיט דעם וואס דו טוסט אזא זאך, ווייזטו, דו ביסט מקבל גזירת שמים. פון הימל האט מען גוזר געווען יענער זאל אוועק גיין פון די וועלט, איך פרעג נישט קיין קשיות, איך וויין נישט גרויס אויף דעם, איך מאך נישט קיין עסק דערפון, איך מאך נישט קיין טראסק דערפון, איך גיי אים באגראבן, איך פיר אויס וואס דער אייבערשטער האט געוואלט. איז פאר דעם הרי זה משובח דאס זייער גוט אז דו מאכסט עס שנעל. על אביו ועל אמו, אבער ביי א טאטע מאמע, הרי זה מגונה. אז דו גייסט פשוט נעמען דעם ארון, לאמיר עס גיין באגראבן, לאמיר פטור ווערן דערפון, לאמיר ענדיגן די chapter פון די לעבן, דאס איז מגונה. דאס איז נישט קיין כבוד פאר טאטע מאמע, פארקערט מען דארף מאכן הספדים, מען זאל רעדן פון די גדלות פונעם טאטן מאמע, אויסברענגען ווער זיי זענען געווען, דאס איז די כבוד המת, און פאר דעם אז דו גייסט זיך פשוט יאגן דארט מיט די קבורה זאלסטו וויסן הרי זה מגונה. לייגט אבער די גמרא צו, היה ערב שבת או ערב יום טוב, אויב ס'איז אבער ערב שבת און ערב יום טוב, אויב גייסטו יעצט שלעפן, עסטו מוזן ווארטן ביז נאך שבת, עסטו מוזן ווארטן ביז נאך יום טוב. אדער ווי דער ב"ח לייגט צו, או שהיו גשמים מזלפין על מיתתו, דעמאלס הרי זה משובח, אוודאי, דו גייסט עס צויאגן די קבירה, געוואלדיג, דו מאכסט עס דאך לכבוד די מת, די מת זאל נישט זיין דא צו לאנג, זאל נישט מוזן איבערנעכטיגן, ס'זאל נישט גיסן אויפן ארון, דעמאלס אוודאי הרי זה משובח, שאינו עושה אלא לכבוד אביו ואמו, היות דו מאכסט עס נאר לכבוד אביו ואמו, פארקערט איז דאס א מורא'דיגע זאך, און פארקערט אדרבה, און הרי זה משובח. נאך א פאל, נאך א חילוק. על כל המתין כולן, אויף אלע סארטן מתים, רצה ממעט בעסקו, רצה אינו ממעט. דער מענטש האט א ברירה, הגם אין הכי נמי ארבעטן קען ער נישט, אבער גיין מאכן א זאך וואס איז א דבר אבד, דאס מעג ער יא. ווי אזוי? נישט ער אליינס, אבער מען קען עס מאכן דורך א צווייטן. און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, ביי סתם האסט א מת, א קרוב וואס איז אוועק, און דו זיצט יעצט שבעה, דו ווילסט אביסל ממעט זיין, איך ווייס איך האב א דבר אבד, אבער פיין, איך וועל עס נישט מאכן, געוואלדיג, טוסט א זייער גוטע זאך, אבער דו מוזט נישט טון אזוי. על אביו ועל אמו ממעט, אבער ווען עס קומט צו א טאטע מאמע, איך וויל נישט זאלסט דיך גיין דא א פשוט פארגעסן, דו גייסט אריין אין דיין ביזנעס, יא ס'איז דבר אבד, עסט דיך פארגעסן פון די גאנצע שבעה. איז פאר דעם זאלסט נישט טון אזא זאך, און פארקערט יא ממעט זיין, אפילו נישט גיין בעטן קיין צווייטן, אפילו ביי א דבר אבד, זאלסטו עס נישט גיין טון. חוץ אוודאי טאמער ס'איז הפסד גדול, אין אזא וועג איז יא דא א היתר. אבער סתם אלס דבר אבד זאגן אה, כ'וואלט געקענט, ניין. אויף דעם זאלסטו וויסן ביי טאטע מאמע דארף מען יא גיין ממעט זיין. זאגט די ברייתא ווייטער, על כל המתין כולן רצה חולץ רצה אינו חולץ. נאך א חילוק קומט ביי קריעה. ווען איך דארף רייסן קריעה, איז געווען א סארט וועג צו רייסן קריעה וואס מ'האט exposed די shoulder. און נישט נאר מ'האט exposed די shoulder, מ'האט אפילו ארויסגעלייגט די האנט דורך דעם שפעטער. איז אויף דעם זאגט על כל המתין כולן, פאר א ברודער, א שוועסטער, א זון, א טאכטער, א פרוי, יא, ביסט יעצט געווארן א אבל, דו דארפסט רייסן קריעה, איז רצה חולץ, רצה אינו חולץ, ווילסט מאכן אויף אזא סארט וועג קענסט עס מאכן, נישט מאכן און נישט מאכן. אבער על אביו ועל אמו חולץ. ווען ס'קומט אבער צו א טאטע מאמע, די וועג וואס דו דארפסט רייסן קריעה איז אויף אזא סארט וועג. און אויף דעם דערציילט די גמרא, ומעשה בגדול הדור אחד, ס'איז געווען א מעשה מיט איינער פון די גדול הדור, שמת אביו, זיין טאטע איז אים אוועק, וביקש לחלוץ, מ'דארף רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג פאר א טאטע, האט ער דאס געטון טאקע, האט ער געוואלט טון אזוי. וביקש גדול הדור אחר שעמו לחלוץ, יעצט מיט אים איז געגאנגען נאך א גדול הדור, און ער האט אויך געוואלט רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג. דאס הייסט דער צווייטער וואס גייט מיט אים, זעט זיין חבר דער גדול גייט זיך מאכן קריעה אויף אזא סארט וועג, איז אינו לפי כבודו, א גדול זאל ארום גיין אויף אזא סארט וועג, האט ער מחליט געווען ער וועט עס אויכעט מאכן, גייען מיר אזוי צוזאמען, okay, איז עס שוין ווייניגער בושות. איז למעשה ונמנע ולא חלץ, איז דער ערשטער גדול, דאס הייסט דער וואס איז געווען א אבל, האט מחליט געווען ניין, אלס כבוד התורה, איך גיי נישט רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג. מיין חבר זאל ארום גיין אזוי, ניין, עס איז אינו לפי כבודו, כבוד התורה, ער האט עס נישט געטון. איז אמר אביי, קומט אביי זאגן, פון וועם רעדט מען דא? גדול הדור איינס, גדול הדור צוויי, פון וועם רעדט מען דא? און אויף דעם זאגט ער אזוי, גדול הדור, ווער איז געווען דער אבל וואס איז געווען דער גדול הדור, דאס איז געווען רבי. גדול הדור שעמו, דאס איז רבי יעקב בר אחא. דאס הייסט רבי גייט ער האט פארלוירן זיין טאטן. ער וויל רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג, איז רבי יעקב בר אחא וואס איז מיט אים וויל עס אויכעט טון. און רבי זעט ווי זיין חבר רבי יעקב בר אחא וויל עס טון, זאגט ער ווייסט וואס איך גיי עס אויך נישט טון. ואיכא דאמרי, אנדערע זאגן פונקט פארקערט. גדול הדור, ווער איז געווען דער אבל, דאס איז געווען רבי יעקב בר אחא. גדול הדור שעמו, ווער איז געגאנגען מיט אים, דאס איז רבי. דאס הייסט רבי יעקב בר אחא האט געוואלט רייסן קריעה, ער זעט אבער רבי גייט עס אויך טון, האט ער עס נישט געטון. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא למאן דאמר גדול הדור שעמו רבי, פארשטיי זייער גוט לפי די איכא דאמרי, אז באמת איז דער אבל געווען רבי יעקב בר אחא, מיט אים געגאנגען רבי, און פארשטיי איך זייער גוט, היינו דנימנע ולא חלץ, פארשטיי איך זייער גוט, רבי יעקב בר אחא האט געוואלט רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג, ער זעט אבער זיין חבר רבי גייט אויך טון אזוי, איז נימנע ולא חלץ. אלא למאן דאמר רבי יעקב בר אחא, אויב זאגסטו אבער ווי דער ערשטער מאן דאמר, אז ווער איז געגאנגען מיט אים, דאס איז רבי יעקב בר אחא, ווער איז געווען דער אבל, דאס איז געווען רבי, נו אויב אזוי פרעגט די גמרא אמאי נימנע ולא חלץ, איז רבי דער אבל, האט יעצט פארלוירן זיין טאטן, זאל ער טאקע גיין רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג? איי רבי יעקב בר אחא גייט מיטמאכן? זייער גוט זאל ער מיטמאכן, פארוואס? ווייל רבי שמעון גמליאל נשיא הוה, די טאטע פון רבי איז געווען רבי שמעון גמליאל, ער איז געווען דער נשיא, ווי מען וועט באלד לערנען, מ'וועט מער דערמאנען פון דעם דף כ"ד, ווען דער נשיא גייט אוועק פון דער וועלט, דארף יעדער איינער מיטמאכן, יעדער איינער דארף רייסן קריעה, און אויב אזוי, זייער גוט, וויל ער רייסן קריעה זאל ער אויך טון אזוי. און פאר דעם זאגט די גמרא, וויבאלד רבי שמעון גמליאל נשיא הוה, וכולי עלמא מיחייב למיחלץ, אויב אזוי לכאורה איין מינוט, אויב רבי געווען די אבל, לכאורה איין מינוט זאל ער טאקע טון אזוי. און פאר דעם זאגט מען פיין, קשיא, איך הער ווי דו פרעגסט דא, אבער למעשה ס'וועגט נישט אפ, ס'הייסט, ס'איז דא וועגן וואס מ'קען עס אנדערש פארענטפערן, כ'האב אפשר נישט קיין גוטן תירוץ פאר די מינוט, אבער צו זאגן עפעס איין וועג איז בעסער ווי די אנדערע, קשיא, ניין, מ'דארף נישט צוקומען צו דעם. למעשה היינט פירט מען זיך נישט אזוי, פארוואס ווייל מער גוים קוקן עס אן וואס די איד גייט ארום אזוי צוריסן, און זיי הייבן אן צו לאכן, פארקערט ס'ווערט אויס כבוד המת, און פאר דעם טוט מען נישט אזוי. אנדערע זאגן ווייל ס'זעט אויס ווי עניות, וואס דו גייסט מיט צוריסן מיט דיינע האנט אינדרויסן אינגאנצן exposed, דאס איז וועג פון עניות, דאס איז נישט קיין כבוד המת, און פאר דעם היינטיגע צייטן טוט מען נישט אזא סארט זאך. ברענגט די גמרא נאך א חילוק, על כל המתין כולן מסתפר לאחר ל' יום, נאך יעדע מת, ווייטער, א ברודער א שוועסטער, א פרוי, קינדער, איז דעמאלטס קענען זיך שערן לאחר ל' יום, ס'גייט אדורך די שלושים, קענען זיך גיין שערן, אבער על אביו ועל אמו ביי טאטע מאמע, עד שיגערו בו חבריו, ביז די חברים זאגן רבי איד, יוצא געווען דיין האר שוין צו לאנג, דאס הייסט, ער דארף ווארטן ביז די שלושים גייט אדורך, און דעמאלס נאכדעם וואס די שלושים גייען אדורך, אז דער חבר זאגט אים רבי ס'איז גענוג, דעמאלס זאלסטו וויסן דעמאלס קען מען שוין שניידן. אנדערע זאגן ס'מיינט נישט דווקא דארף ווארטן ביז דער חבר זאגט, נאר ס'מיינט ס'גייט אדורך דריי חדשים, וואס דאס וואלט געווען די צייט וואס דער חבר וואלט דיר געזאגט, ס'איז אדורכגעגאנגען דריי חדשים, דעמאלס קענסטו דיך גיין שערן, און עיין בראשונים, צו בכלל גייט עס אן די גאנצע יאר, דאס הייסט איך קען זיך נאר שערן יעדע דריי חדשים, עיין בראשונים פונקטליך עטליכע שיטות וויאזוי מען דארף עס טון. זאגט די גמרא נאך א זאך, על כל המתין כולן נכנס לבית השמחה לאחר ל' יום, אויף יעדע מת, ווייטער, די קרובים, די חמשה קרובים, דארטן זאלסטו וויסן, וועסטו אריינגיין צו א שמחה, נאך דרייסיג טעג, שלושים האט זיך געענדיגט קענסטו אריינגיין. על אביו ועל אמו, אבער ביי טאטע מאמע לאחר י"ב חודש איז דאס נאר נאך י"ב חודש. די יאר האט זיך געענדיגט, יעצט קענסטו אריינגיין צו א שמחה. אבער אמר רבה בר בר חנה, זאגט רבה בר בר חנה, דאס איך האב דיר פריער געגעבן א היתר צו אריינגיין צו א שמחה, זאלסטו וויסן, ולשמחת מרעים. דווקא ביי שמחת מרעים, דאס הייסט, מען מאכט א שטיקל קומזיץ, מען פארברענגט צוזאמען, שכנים קומען זיך צוזאמען, ווילן זיך קענענלערנען, אויף אזא סארט זאך האב איך דיר געזאגט זאלסטו וויסן נאך דרייסיג טעג, פיין קענסט דיך גיין טרעפן צוזאמען, אבער גיין צו א חתונה, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אויף אזא סארט זאך, דאס איז שוין א גרעסערע שמחה, און אויף אזא זאך דארפסטו אויכעט ווארטן ביז די יאר האט זיך געענדיגט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, דו קומסט מיר דא זאגן זאלסטו וויסן, שמחת מרעים דרייסיג טעג ענדיגט זיך, פיין קענסטו גיין, א חתונה דעמאלס נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, ולשמחה, אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז סיי פאר שמחה, ולמראות, און אויכעט פאר מראות, ל' יום. פאר אלעס דארף איך נאר ווארטן דרייסיג טעג. דרייסיג טעג ענדיגט זיך, כ'קען נאך גיין צו שמחת מרעים, מ'קומט זיך צוזאמען פארברענגן קען איך גיין, כ'קען גיין צו א חתונה, אלעס קען איך טון. איז איין מינוט, ווי שטימט דאס וואס מ'האט יעצט געזאגט? אויף דעם זאגט די גמרא קשיא, פיין, יא, ס'טאקע דאס וואס רבה בר בר חנה האט געזאגט, לכאו' איז אפגעפרעגט, ס'טאקע שווער. אמימר מתני הכי, אמימר האט געלערנט אביסל אנדערשט, אמר רבה בר בר חנה, ולשמחת מראות מותר ליכנס לאלתר. ער זאגט זאלסטו וויסן, נאך דרייסיג טעג איז דא א היתר צו גיין צו חתונות, אה שמחת מרעים, דא קענסטו גיין גלייך, לאלתר, דארפסט בכלל נישט ווארטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, דו זאגסט מיר אזוי, שמחת מרעיות קען איך גיין גלייך, שכנים קומען צו זאגן פארברענט, מען וויל זיך קענלערנען, אה דא קענסטו גיין גלייך, א חתונה אויף דעם דארפסטו ווארטן אויף דרייסיג טעג. יא נאכאמאל זאל מען זיך דערמאנען דאס איז אלץ נישט ביי טאטע מאמע, יא? אבער אויף דעם פרעגט די גמרא דאס שטימט דאס? והתניא אונז האבן דאך געלערנט לשמחה שלושים ולמרעיות שלושים, ס'נישט דא קיין חילוק נישט ביי שמחת מרעים נישט ביי א חתונה, זאלסטו וויסן ס'איז אייביג דרייסיג טעג, כ'ענדיג די דרייסיג טעג דעמאלטס קען איך גיין צו שמחות, פארדעם קען איך צו גארנישט גיין. דא האט ער מיר געזאגט אבער זאלסטו וויסן שמחת מרעים לאלתר גלייך נאך די שבעה קענסטו גלייך גיין. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, הא בעריסותא הא בפורענותא. דאס הייסט אזוי, ווען מען פלעגט מאכן די סעודות חברים קומען זיך צוזאמען, זיך פארברענגען צוזאמען, אויפבויען דעם קשר צוזאמען, האט מען געמאכט אזא גאנצע גרופע חברים צוזאמען, און יעדעס מאל מאכט א צווייטער די סעודה. און פאר דעם זאגט ער, דו קומסט היינט צו מיין סעודה, מארגן וועסטו מאכן און איך קום צו דיין סעודה. דאס הייסט מען האט זיך אפגעמאכט, היינט מאך איך, מארגן מאכסטו, יעדע צייט מאכט א צווייטער, אזוי גייט מען אין א אין א ראטע ווער מאכט די סעודות. און פאר דעם זאגט ער אזוי, ווען זאגסטו מיר אז ס'איז אסור? דאס איז דווקא בעריסותא. איך הייב יעצט אן. יעצט איז די ערשטע מאל וואס מען גייט מאכן די סעודות, און מען וויל אנהייבן ביי מיך, אויף דעם זאגט איין מינוט, אז צו אפילו נישט אנהייבן ביי מיך, אפילו מען וויל גיין יעצט צו א צווייטן, אבער יעצט הייבט מען אן די ערשטע מאל, פיין, איז וואס זאלסטו יעצט גיין, גיי נישט צו אזא סארט סעודה. הא בפורענותא, דא רעדט מען ווען קען מען יא גיין, דאס איז פשוט מען דארף שוין צוריק צאלן דעם חוב, דאס הייסט, דו ביסט שוין געווען ביי מיך, איך בין שוין געווען ביי דיך, אויף אזא סארט אופן, פשוט די ראטע פארט שוין, אה, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, איך דארף דיר צוריק צאלן, מען דארף מאכן אזא סעודה, איך דארף מאכן, פיין, אין אזא פאל, געזונטהייט, קען איך מאכן אזא סארט סעודה. און פאר דעם זאגט ער, די מינוט ס'איז די ערשטע מאל איך הייב יעצט אן, איין מינוט, ענדיג דיין שלושים און דעמאלסט וועסטו אנהייבן מיט די סארט סעודות, דעמאלסט וועסטו אנהייבן צו פארברענגען. פורענותא איז שוין געווען, איך האב שוין געמאכט, יעצט מאכסטו, איך דארף קומען. אזא סארט וועג, א ראטע סיסטעם וואס עס פארט שוין אויף אזא סארט פורענותא, כאילו איך צאל צוריק, מען האט שוין געהאט איינס, יעצט איז מיין turn וואס איך דארף קומען, צו איך דארף מאכן, אזא סארט וועג זאלסטו וויסן דאס מותר לאלתר, און פאר דעם דו האסט א סתירה דא אין די צוויי ברייתות, ווענדט זיך צו מען הייבט יעצט אן די ראטע צו ס'פארט שוין, און פאר דעם אז מען הייבט יעצט אן איז דאס אסור, אז ס'פארט שוין אזא סארט פאל איז דאס מותר. ברענגט די ברייתא נאך א חילוק, על כל המתין כולן קורע טפח, אויף יעדן מת ווען מען רייסט רייסט מען קריעה טפח, על אביו ועל אמו עד שיגלה את לבו, ער דארף רייסן די קריעה אויף אזא סארט וועג אז די הארץ זאל ווערן exposed. דאס הייסט ער ווייזט דא, קוק וואס איך האב דא פארלוירן, ביז יעצט האב איך געהאט דעם זכות צו גיין מכבד זיין מיין טאטע מאמע, איך האב געהאט די מצוה פון כיבוד אב ואם, יעצט האב איך דאס פארלוירן, מוז ער ווייזן זיין הארץ און מוז ווייזן אז ס'שטערט אים, איז פאר דעם די וועג וואס ער רייסט קריעה מוז זיין עד שיגלה את לבו. אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו מאי קרא ווי זעה איך אזא זאך אין פסוק? זאגט די גמרא ברענגט די גמרא א פסוק פון דוד המלך, שטייט דארט אין פסוק ויחזק דוד בבגדיו ויקרעם און האט זיי צעריסן, דארטן רעדט מען נאכדעם וואס ער האט געהערט אז שאול זיין שווער איז אוועק, וואס ער למעשה געווען דער נשיא פון כלל ישראל, יונתן וואס ער איז געווען דער אב בית דין, איז דוד המלך האט נאך געהערט אז אסאך אידן אויך זענען אוועק אין יענע מלחמה, ויקרעם האט ער צעריסן. אבער אין פסוק שטייט ויחזק דוד כאילו דוד האט אנגעכאפט און שפעטער צורייסט ער. אויף דעם זאגט ער ואין אחיזה פחות מטפח, אנכאפן א זאך דאס איז אייביג כאטשיג מיט א טפח, און פון דעם זעסטו אז די רייסן קריעה אויף אזא סארט וועג איז אייביג אויף א טפח. זאגט די גמרא על כל המתין כולן אויף יעדע מת אפילו לבש עשרה חלוקין אפילו האסט צען קליידער אן, אינו קורע אלא עליון, די אויבערשטע קלייד וואס דו האסט אן, דאס גייסטו צורייסן, און פארקערט זאלסטו וועלן צורייסן אלע צען, זאג איך דיר וואס עפעס בל תשחית? דו דארפסט נישט צורייסן אלע צען, דו גייסט סתם צורייסן קליידער בל איסור פון בל תשחית. אבער על אביו ועל אמו ביי טאטע מאמע, קורע את כולן, דעמאלס דארף ער פארקערט, דארף ער צורייסן אלעס, הייסט זיין הארץ דארף ווערן exposed, און דו האסט צען קליידער אן, עסטו גיין צורייסן אלע צען קליידער. ואפיקתו אינה מעכבת, זיי האבן געהאט אזא שמאטע אויפן קאפ, וואס דאס איז אביסל אראפגעהאנגען, so אמאל קען זיין די שמאטע, ערשטנס דאס איז נישט קיין קלייד דאס דארף נישט רייסן קיין קריעה, און צווייטנס אמאל דאס קען צודעקן די פלאץ וואס מען געריסן קריעה, און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די סארט שמאטע, די סידור וואס מען געלייגט אויפן קאפ, אינה מעכבת, ס'מאכט נישט אויס אז ס'דעקט צו, למעשה איז עס געריסן קריעה, ס'שאקלט זיך ארום, ערשטנס הייסט נישט קיין קלייד, און אפילו ס'זאל צודעקן, זאלסטו וויסן דאס איז גארנישט און אינה מעכבת. און אויף דעם זאגט גמרא ווער דארף רייסן קריעה, דאס איז אחד האיש ואחד האשה, סיי א מאן, סיי די פרוי, זיי האבן אלע דעם זעלבן חיוב מען דארף רייסן קריעה, און ווי תנא קמא לערנט עס, קריעה ביז צום הארץ, האסט פארלוירן א טאטע מאמע, דארפסט זיך expose ן, ביז צום הארץ דארף מען זיין. איי וואס מיט צניעות? האבן זיי געהאלטן אזא מצב פון אבילות, און אזא ביטערע מצב, א שווערע מצב, יצר הרע איז שולט אויף דעם, און פאר דעם דארף איך נישט מורא האבן. מה שאין כן רבי שמעון אלעזר, רבי שמעון אלעזר איז זיך חולק און ער זאגט ניין, האשה א פרוי קורעת את התחתון, ערשט צורייסט זי די אונטערע קלייד, און מחזירתו לאחוריה און זי דרייט עס אויס backwards, און שפעטער וחוזרת וקורעת את העליון שפעטער רייסט זי די קריעה אויפן אויבערן קלייד. בעצם וואלט דא געדארפט זיין expose ן ביז צו די הארץ, אבער למעשה אלס צניעות קען מען נישט טון אויף אזא וועג, איז פארדעם נעם איך די אונטערע קלייד איך צורייס עס, איך דריי עס אויס שפעטער די אויבערע קלייד, און מיט דעם ווייז איך אז באמת וואלט איך עס געוואלט טון נאר משום צניעות טו איך נישט אזא סארט זאך. ברענגט די גמרא נאך א חילוק, על כל המתין כולם רצה מבדיל קמי שפה שלו, רצה אינו מבדיל. די שאלה איז ווי אזוי דארף מען רייסן קריעה? לאמיר זאגן די מענטש האט דא א העמד, אזא V-neck לאמיר זאגן, whatever ס'נישט קיין חילוק ווי ס'איז באמת די העמד, פון אויבן האסטו די די ווי מ'לייגט אריין די קאפ דורך דעם, די לאך דארטן וואס מ'לייגט ארויף די קאפ דורך דעם, איז דארטן די שאלה ווי גיי איך רייסן קריעה? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, על כל המתין כולן, רצה מבדיל קמי שפה שלו, אז דו ווילסט קען איך אדורכשניידן דארטן די זוים, דאס הייסט דארטן ווי איך לייג אדורך מיין קאפ, קען איך עס אדורכשניידן אינגאנצן, רצה אינו מבדיל, וויל איך עס מאכן אביסל נידריגער, עס הייסט נאך אלץ פארמאכט נאר אביסל אונטער דעם גיי איך צורייסן, געזונטהייט קענסטו מאכן אזוי. על אביו ועל אמו אבער ביי א טאטע מאמע, מבדיל דארף איך אבער יא זיכער מאכן אז איך רייס אדורך די גאנצע זאך. פארוואס? ווייל דורך דעם ווייז איך אז איך רייס טאקע קריעה. ווען איך נעם מיין קלייד און איך צורייס מיין קלייד דורכן זוים אדורך און איך רייס עס אויף אינגאנצן, דאס הייסט ריכטיג exposed, און דאס אזוי דארף איך עס מאכן פאר טאטע מאמע. ביי אנדערע ווילסטו עס מאכן אביסל נידריגער אונטן וואס למעשה אפשר זעהט עס אויס ווען מען שטיידיגע positions איך ווייס אמאל קען זיין אה אפשר איז אזוי איז עס כ'ווייס עס איז נישט אזוי ניכר די גאנצע צוריסן דארטן איז פארדעם קען איך עס מאכן ביי א ברודער א שוועסטער א קינד קען איך עס מאכן אויף אזא סארט וועג ביי טאטע מאמע דארף איך עס אדורכשניידן אינגאנצן. רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט, כל קריעה שאינה מבדיל קמי שפה שלו, יעדע קריעה וואס רייסט נישט געהעריג אדורך, זאלסטו וויסן עס הייסט נאך אביסל מחובר און נאכדעם ערשט צורייס איך, זאלסטו וויסן, אינו אלא קרע של תפלות, דאס איז גארנישט, דאס הייסט נישט געריסן קריעה, און פארדעם איך מוז אדורכרייסן דעם זוים דארטן, ווי איך לייג אדורך דעם האלז דארטן מוז איך געהעריג אדורכשניידן, אדורכרייסן, און דאס הייסט געריסן געהעריג קריעה. רש"י, ער לערנט למעשה פון פונקט פארקערט, און רש"י זאגט ניין, פארקערט. ווען איך זאל אדורכרייסן די קריעה דורכן זוים אויבן, קען עס אויסקוקן אה, אזוי איז געשניטן געווארן דעם בגד, ס'האט אביסל א טיפערע שניט אריין, און פון דעם קען איך נישט קלאר דערקענען אז דאס הייסט קריעה. איז איידער איך מאך עס פאר ברודער שוועסטער, נישט פאר די טאטע מאמע, פיין דאס איז אויך גוט. אבער פארקערט ווען עס קומט צו א טאטע מאמע זאגט רש"י, פארקערט, דארט מאך זיכער ס'רייסט נישט אדורך דעם חלק פונעם זוים פון אויבן, נאר כ'זאל האבן א לאך אונטער דעם וואס דאס ווייזט, דו גייסט דא א לאך, ס'איז פארמאכט, אונטער דעם האסטו נאך א לאך, אה דאס מיינט דאך אוודאי דו האסט עס געטון פשוט ווייל דו ווילסט רייסן קריעה, דאס איז מער ניכר, און פאר דעם זאגט רש"י זאלסט וויסן פונקט פארקערט, ביי טאטע מאמע דארף איך אונטער דעם רייסן, נישט אדורך רייסן, ווייל דעמאלטס קען עס אויסזען ווי די בגד זעט אויס אזוי, דאס איז די שניט פונעם בגד. פארקערט אבער ביי ברודער שוועסטער ביי די אנדערע חמשה קרובים, דעמאלס קען איך עס אדורך רייסן אויכעט אויבן, הגם ס'זעט נישט אויס אזוי קלאר. און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן ניין. יעדע שניט וואס נישט פון אונטן, ווי רש"י לערנט עס, דאס הייסט נישט קיין קריעה נאר דאס איז א קריעה של תפלות. אמר רבי אבהו זאגט רבי אבהו מאי טעמא דרבי יהודה, פארוואס האלט רבי יהודה מ'דארף האבן געשניטן אזוי קריעה, יעדער לפי זיין וועג וואס ער לערנט עס, זאגט גמרא דכתיב, ויחזק בבגדיו ויקרעם לשניים קרעים, דארטן רעדט פון אלישע, ווען ער זעט אלי' הנביא ער געזעגנט זיך פון זיין רעבן, ווי אלי' הנביא גייט ארויף אין הימל ארויף, און ער זעט זיין רבי שוין מער נישט דא, איז ויחזק בבגדיו, ער כאפט אן זיינע קליידער, ויקרעם לשניים קרעים. און אויף דעם זאגט די גמרא משמע שנאמר ויקרעם, דאס וואס שטייט שוין אין פסוק אז ער צורייסט איני יודע שהן לשניים, ווייס איך דען נישט אז ער צורייסט עס אין צוויי, נו אוודאי, אז איך רייס א זאך צורייס איך עס אין צוויי. נאר וואס אלא שנראין קרועין כשניים, וואס איך דארף זען אז ס'איז געשניטן געווארן אין צוויי. און פאר דעם זאגט ווי רש"י האט געלערנט, האב איך איינס פון אויבן וואס נארמאל איך לייג אריין מיין האלז, פון אונטן דעם האב איך נאכאמאל, זע איך דאס זענען צוויי פארשידענע זאכן, און איך זייער קלאר ניכר די גאנצע קריעה. אנדערע לערנען פונקט פארקערט, דורך דעם וואס איך זע אז איך האב אדורכגעשניטן, דא די עפענונג איז נארמאל צוגעמאכט יעצט איז אדורכגעשניטן, פארקערט דאס ווייזט מיר זייער קלאר, און די ווארט איז אייביג, ווען איך רייס קריעה האט ער געהאלטן מוז איך קלאר זען אז איך האב דא געריסן קריעה. ברענגט די גמרא נאך א זאך, א ניינטע חילוק צווישן די טאטע מאמע מיט די אלע אנדערע. על כל המתין כולן שולל לאחר שבעה. איך האב יעצט געריסן קריעה, ס'איז אדורכגעגאנגען די גאנצע שבעה, מ'איז אויפגעשטאנען יעצט, וואס מיט די קלייד? קען איך עס גיין פאררעכטן? אדער ניין, מ'האט געריסן קריעה אויף דעם דארף איך עס לאזן. און אויף דעם זאגט על כל המתים כולן געריסן קריעה אויף איינע פון די מתים, שולל לאחר שבעה, קענסט עס געהעריג שפעטער עס איז מאכן אזעלכע תפירות גסות, הייסט דו קענסט עס צונייען אויף א גראבן אופן, מ'זעט נאך עפעס קריעה געווען דארטן אבער מ'מעג עס צונייען. ומאחר לאחר שלושים, און איינמאל ס'גייט אדורך די שלושים, דעמאלטס קען איך שוין געהעריג שיין צונייען און מ'זאל שוין גארנישט מער זען דארטן. אבער על אביו ועל אמו ביי טאטע מאמע, שולל לאחר שלושים, דעמאלטס פארקערט נאך שלושים קען איך עס נאר מאכן אויף א גראבן אופן, אבער ואינו מאחר, צו גיין אויף שיין צונייען דאס קען איך קיינמאל נישט מאכן, ווילאנג לעולם פאר קיינמאל נישט. דאס איז געווען די בגד וואס מ'האט געריסן קריעה פאר די טאטע מאמע, די בגד גייט אזוי און דאס בלייבט אזוי. ווילסט עס נישט טראגן מוזט עס נישט טראגן, אבער גיין פאררעכטן דעם בגד כאילו אה די קריעה איז שוין מער נישט דא, אזא זאך דאס סימבאלייזן דאס וויל איך נישט טון. אבער אויף דעם לייגט די גמרא צו והאשה א פרוי שוללתו לאלתר מפני כבודה, ביי א פרוי ווען זי איז געריסן קריעה, גלייך נאכן דארטן נאכן קבירה, דעמאלטס גייט זי עס צוזאמנייען, דאס הייסט אויף א גראבערן אופן, זאל זי עס גיין צוזאמנייען. לכאו' גייט עס ווי תנא קמא וואס מען האט פריער געלערנט, אז די פרוי זי גייט אפענערהייט ביז צום הארץ, און זי זאל ארום גיין אזוי א גאנצע צייט האט נישט קיין כבוד, נישט קיין כבוד פאר די פרוי, איז פארדעם, נאכדעם וואס מען האט שוין באגראבן די מת, איז דעמאלס זאל זי צוריק צומאכן אלס צניעות. מה שאין כן לפי רבי שמעון אלעזר, וואס ער האט דאך געהאלטן אז מען דארף אויסדרייען דאס קלייד, ס'הייסט מען זעט anyways גארנישט, לכאו' איז נישטא קיין שום סיבה פארוואס זאל עס גיין צומאכן גלייך, איז פארדעם לכאו' די שטיקל פון די ברייתא גייט לפי תנא קמא און נישט לפי רבי שמעון אלעזר פון דעם פריערדיגע פאל. דערציילט די גמרא אז כי אתא רבין, ווען רבא איז געקומען פון ארץ ישראל צוריק קיין בבל, האט ער געזאגט, אמר רבי יוחנן האט איבערגעזאגט א מימרא בשם רבי יוחנן, על כל המתים רצה קורע ביד, רצה קורע בכלי. אויף אלע מתים, דו רייסט קריעה, וואס איז די וועג ווי דו גייסט רייסן קריעה? קענסט עס מאכן ביד, קענסט עס מאכן מיט א כלי, נישט קיין חילוק. אבער על אביו ועל אמו ביד. ביי טאטע מאמע, מיט אביסל הרגש, מיט אביסל הארץ, צורייס עס, מאכסט אזא שיינע שניט, דאס איז נישט די וועג וואס מען דארף עס מאכן, אוודאי מען קען נישט, מיט די האנט גייט עס נישט, אוודאי קענסט נוצן א כלי, אויף פשוט צו אנהייבן, אבער שפעטער געב עס א רייס מיט די האנט און נישט גיין מאכן מיט א כלי. ואמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, על כל המתים כולן אויף אלע מתים, בפנים, ווי גיי איך רייסן קריעה? קענסט מאכן ביי דיך אין צימער רואיגערהייט קיינער דארף נישט זען קיינער דארף נישט מיטהאלטן, אבער על אביו ועל אמו קורע מבחוץ דארף עס מאכן אויף public, פארקערט ער וויל ווייזן זיין אבילות, די טרויעריגקייט, און פארדעם זאל ער עס מאכן אויפן ציבור, זאל עס מאכן אויף א אפענערהייט. אמר רב חסדא זאגט רב חסדא, וכן לנשיא, אויך אזוי ווען די נשיא גייט אוועק פון די וועלט, איז די זעלבע זאך די מענטשן ווי מען גייט לערנען מער דף כ"ד און רעדן פון דעם, זעט מען דארט מען דארף מיטוויינען, און פארדעם זאלסטו וויסן ווען מען רייסט קריעה דארט ביי א נשיא זאל מען עס אויכעט מאכן בחוץ. זאגט די גמרא מיתיבי לאמיר דיר פרעגן א קשיא, אונז לערנען מיט א ברייתא גייט מען לערנען שפעטער, וואס די ברייתא זאגט אונז לא הושוו לאביו ולאמו אלא לאחי בלבד, דארטן רעדט פון די רבי וואס איז אוועק, צו די אב בית דין, צו די נשיא וואס שטארבט, זאלסטו וויסן, ס'איז נאר דא איין זאך וואס איז דא א חילוק צווישן די טאטע מאמע מיט זיי, פארקערט, ס'איז דא איין זאך וואס די אלע, די רבי מיט די אב בית דין מיט די נשיא האבן זעלבע צו א טאטע מאמע, צו וועלכע זאכן זענען זיי צוגעגליכן, אלא לאחוה בלבד, צו מען קען שפעטער יא מתקן זיין דאס קלייד צו מען קען עס נישט מתקן זיין דאס קלייד. אזוי ביי טאטע מאמע קען איך נישט מתקן זיין דאס קלייד, אזוי אויך ביי די רבי, ביי די אב בית דין, די נשיא וואס גייט אוועק פון די וועלט, לגבי דעם זענען זיי צוגעגליכן אז די פלאץ וואס מען געריסן קריעה, דאס זאל מען נישט גיין פאררעכטן. אויב אזוי איז די גמרא מדייק, מאי לאו אפילו לנשיא. דאס הייסט אז איך גלייך זיי נאר צו צו די טאטע מאמע לגבי איין זאך, מיינט עס לכאו' די אלע דריי, די רבי, די אב בית דין און נשיא, איז צוגעגליכן צו איין זאך לגבי פאררעכטן דעם קלייד שפעטער, צוגעגליכן צו א טאטע מאמע. אבער לגבי ווי איך דארף רייסן קריעה, בכלל נישט קיין שייכות. און פאר אלע פון זיי, סיי די רבי, סיי די אב בית דין, סיי די נשיא, קען איך מאכן ביי מיך אין צימער אליינס. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט? זאלסטו וויסן, אמר רבי יוחנן, על כל המתים כולן מבפנים על אביו ועל אמו, איז קורע מבחוץ און קומט רב חסדא און זאגט וכן לנשיא, לכאו' ביי די נשיא נישטא אזא זאך. די איינציגסטע צוגלייך צו די נשיא מיט די טאטע מאמע איז נאר אז איך מעג פאררעכטן א קלייד צו נישט, אבער ווי איך דארף רייסן קריעה לכאו' איז דאס נישט קיין צוגלייך צווישן די נשיא מיט די טאטע מאמע. אויף דעם זאגט די גמרא לא, לבר מנשיא. אין הכי נמי, ביים רעבן ביים אב בית דין איז דא איין זאך וואס זענען די זעלבע ווי א טאטע מאמע, דאס איז צו איך מעג יא פאררעכטן די קלייד צו נישט. אלעס אנדערע זענען זיי טאקע אנדערש ווי די טאטע מאמע. דער נשיא, ער האט נאך זאכן וואס איז ענליך צו די טאטע מאמע. וואס? ווי דארף איך רייסן קריעה? ווי רב חסדא זאגט אז די פלאץ וואס מען דארף גיין רייסן קריעה דאס איז ערגעץ אויפן גאס אינדרויסן אין public. די גמרא ברענגט א מעשה אז נשיאה שכיב, דער ריש גלותא דארטן איז אוועק, אמר ליה רב חסדא לרב חנן בר רבא, זאגט ער אים כפי כפי אסיסא, דריי איבער דיין, עס איז געווען אזא פלאץ וואס מען האט געשטויסן זאכן דארטן כאילו צומאלן זאכן, אזא platform, האט עס איבערגעדרייט און זאגט שטעל דיך אויף דעם, וקום עלה און שטיי אויף דעם, ואחוי קריעה לעלמא, ווייז פאר יעדעם איינעם ווי מען רייסט קריעה, אין public, ווייז, דאס הייסט מענטשן זאלן פארשטיין ווען ס'איז דער נשיא גייט אוועק דא, ווי אזוי מען דארף רייסן קריעה, זעה איך אז מען מאכט דאס אייביג אין די ציבור. ענדיגט די גמרא צו, על חכם חולץ מימין, ביי א חכם ווען ער ווערט נפטר, דעמאלס מאכט מען עס מימין, ועל אב בית דין משמאל, אב בית דין אביסל העכער מדריגה דאס משמאל, ביי די הארץ, ועל נשיא מכאן ומכאן, ביי א נשיא רייסט מען די זייט וואס מען רייסט קריעה, איז מכאן ומכאן.